Mae Amelia Curley newydd ddechrau cwrs dwys yn y ganolfan Cymraeg I oedolion yng Nghaerdydd. Yn wreiddion o Bolton yn Lloegr, mae hi newydd symud I Gymru I fyw gyda'i chariad. Rhaid I fi ffeindio fy nghariad. Dwi'n dysgu Cymraeg achos di eisiau siarad gyda teulu a fy nghariad. Mae cefndir Cymraeg eu chariad yn bwysig iawn I Amelia a mae hi'n gwerthfawrogi'r gallu I fwynhau'r diwylliant gydag e. Dwi eisiau siarad gyda Cymraeg yn y dre a yn y gapel. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg.